Assalamualaikum. Көрсуңны құтты болсын. Қалдарыңыз қалай? Мына мерекеңіз құтты болсын. Ассалаумағалейкум, дос жаран, құрбы құрдас. Көрсейік, ағайын, көрсейік. Жағдайын бір-бірінің білсейік. Амандықта көрісу ең керегі. Қуантып бір-біріңді тілдесейік. Осы емес пе өмірдің бар қызығы? Фәнидің межелеген бір сызығы. Қанша адам жете алмады, қапы кетті. Көрісуді армандап жаңа жылғы. Құтты болсын ұзағынан қызығымыз. Жылды жылға ауыстырар ғұмырымыз. Көп болсын көретініңіз әл алда. Таусылмасын қуыратын шыжығыңыз. Бейбіт күн болсын. Сау болыңыз. Біздің әзірлеген дастарханымызға қош келдіңіздер. Қош болдыңыздар. Қош көрдік. Ақ мол болсын. Иә, дастарханымыз мол болсын. Тек жақсылық жайсын. Аман есен қыстан шықтық. Әумин. Әумин. Төлетіңіздер. Ал қыс қатты болғанмен, Наурыз берекесі келді жылылығымен. Құтты болсын. Биылғы жылда ақ мол болсын, уайым жоқ болсын. Қыс шығыны болғанмен жазымыз құнарлы шырайлы болсын үшеуіміз. Деніміз сау болсын. Енді ораза айы қабыл болсын. Көрісу күні құтты болсын. Қазақтың жаңа жылы болсын, Наурыз ғой. Бүгінгі күнге аман есен жеттік. Бүгінгі күн шуағы өзі. Алла тағала бүгін күнін беріп тұр. Аман күні көрісу күні құтты болсын. Амандықта болайық, саулықта болайық. Бірімізге тілекші болайық, мына келген оразамыз қабыл болсын, тілеген тілек дұғамыз қабыл болсын дейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дейміз. Қасқа қампайлығым есін, дені саулығым есін, үйе пейш, тірге иман есін, небесе қайырым есін, Аллах тағала осына таста қандаймасын, келе жатқан ауызымыз болсын, оразамыз қабыл болсын. Әумин.